Sonerê ma? Hey. Çi kerdo vînd bao? Hezî ki. Ha? Çi kerd sae? Tizbê to çin ez vajî. Tezbê ya. Wey, kor bî, kor bî, kor bî. Heqa jî meke. Wey, çîyenên tizbê çin. Seba tezba ra bena kor. Hela nîya de çîyo qesî kena. Çîyenên beno ya? Nêbeno, nêbeno. Nêbeno, nêbeno. Bira. Vac waya de. Onca ma raye derime. Nafa kot derime, bravo. Karê ma tim zaten raya der o yanî. Ray mebî, ma nêbeme. Ma mebîme, ray nêbenî. Ma no raya, ma pîya emrê xo derbaz keme. Raşt hên. Kot derime babao. Vaze, vaze. Kot derime, oncîya hetê Xarpêt de, dewanê Xarpêt ser gêreme xo rê ewro oncîya. Hetê Arıcak derime. Xarpêt, Arıcak, hemî kî Qerebegon vanê tîya ra. Hên vanê. Zafêr, zafêr vanê. Na mintiqa rê hên vanê. Na mintiqa Qerebegon yanî Zazakî zonê ma hîn vanê ama Tirkî vanê Arıcak o. Nîyo. Hadi. Dewe tika ra roza xêre bo. Çi îhtîyacê to esta bigê şo. Ewro beleş o. Bêpere o, beleş o. Hey. Uca çi esta? Uca de çi nîyaso, çi esta? Allah Allah, nîyade. Dur, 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 esta. Beyza, ti çand serrî ya? Ez nêzon. Ma sane? Ha, ben xor delî süslendirmiş ken, o ken yakışıklı. Ere ma rê süs püs lozim nîyo bao. Çiğdem. Vaze Soner. Amayme dew da. Kamcî dew? Kamcî dew bî? Qaraqaş. Dewa Qaraqaş. He, dewa Qaraqaş de lê ma de kam esto? Muxtarê ma esto. Muxtarê dewe. Muxtarê dewe esto. Nika dewijî ma dî, dewij ma ra va ke ewro muxtarê îfadê ey bigê. To rê hên va? Ha, dewijî vanê ke ma muxtar ra weş nîme. Kê, muxtar raşt. Ez qesê berzî, muxtar qal bikero. Çira, çira to dest weş nîyê? Muxtarîn ke Ti qesey bike, qesey bike. Muxtarîn ke ma şî min dew ra gêrên. Ên Arıcak bölgesi, 10 tane, 10 heb dew ma est. 10 heb dew mîyon altyapısı 2009 ma viraşt. Kanalizasyonê ma tamam a. Şu anda alt, üst parke ma döşemiş kerd, heton sokak başı ma inkerd. Maşallah, maşallah, her çi qedene dewij çayê hên va. Allah şima ra razî bo. Kamera de bo, hên yeni yo okul ma 1 trilyon 115 milyar para harcamış ke yo akrabay ma viraşt. Maşallah. Heybelî înkew. Allah xêr kero. In okulu 1948'de Arıcak id mekteb çinî bîyo. Yew rehmetî Hüseyin amcay mi bi. Rama Heq şoro hastanê de. Pey paxi ra, pey affedersin, pey merkebu çimitin o qum erd in mekteb viraşt. Üçüncü sefer in mekteb vara diya, üçüncü sefer. 1948'de Arıcak id mekteb çinî. Er, müsaade, müsaade bide, ye dakika müsaade bide. Mi çira hîn va ke. Tu va dewij razî nî. Ha, çira hîn van vazana. Mi yaranî kerde. Dewij zaf razî, mi va ke muxtar xizmet. Çi hizmet kerd? Ha, çi hizmet kerdo, qal bikero, ha. Nika muxtar nas bikerîme ama 2004, xizmetî qesey keno. 2004 hala ke seçilmiş bîyo, taze bî, ya serî. Ço nêznan ya serî çin a, 2004 mi înşa ke hedrûn ke ma şûn verî ra wêra hedrû. Viraştî. Yo bayan yo ziraatçîya wêra, ziraat mühendisîn ke wêra görev kena atiya. Qedîyo, nika gurêno, xebatê ci esto. Ne qedîya, hona estê, he. 2004 ma inkar, ço nêznan taze evî çin a, ya serî. In memleketî ra bî heton çevre memleketî, örnek olarak. Dîna de qe çin o, hem vanê. Allah, Allah xêr kero. Bon malay 2500 mi înke îmam evî. Allah vesaire yo menfez mi înke ra kaymakamlık nişînin kör ha, rayir sıra rayirî. Bingöl û Dicle'ye bağlanan bir yol. He. Yo menfez mi viraşto. İçme suyu 2004 ma erd 70 nîvî ma hêna yona caray. Bo kamera hên qal bike. Ma inkê nêvet ma hêna yona erda okulda. Güneş enerjisi Orköy'e 2008, 2008 de Orköy'e. Biraz, biraz muhtarım. Güneş enerjisi ma erd. Xizmet nêqedînê. Bellî yo ke, bellî yo ke asayîşê to ra zaten bellî yo ke ti pîyayê de xizmetkar a. Allah razı olsun. Ama Soner qesey bikero, vazo se kerdo muxtar, yanî muxtarê bînî rê kî tenê tayê benê dîyax yanî. Orköy'den bir de Ormanya'dan bozuk olan ormanı kestik. Zon ma, zon ma vaj. Bozuk olan ormû ma birnaw. Ma 125 milyar pere mi 20 gün de teslim dewicû ken. Dar birno. Mîyanê 20 roj de. Soner. 20 roj mîyon de ma dar birna budame ke, darak bozixa ma budame ke, dara rind warîşta, ma va ormon ma rind bi, yetişmiş bi. Çi rind. Şuna ra batık Öztürk ma çin. Ormon, değil mi? Ma awiş ke 125 milyar ma dewicû rê katkı bulundurmuş ke. Elimizden geldiği kadar ma hizmet ken. Allah xizmeta şima qebul kero. Allah razı olsun. Nika ki xo ser o qesey bike, ti kam a? Nomey mi Osman, Osman. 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 Tirkî vanê Osman. Osman, ha. Zonê ma de vanê? Osman. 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 Çima ser. Peki, soyadî to çin o? Yıldırım. He? Ma Yıldırım a, nêva ke lazê ema min o. He, tamam. Osman Yıldırım. Dewe, namê dewe, ma va ke Qaraqaşo, zonê ma de. Bircik. Bircik a. Bircik. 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 Dewda Bircik ra destê xo bihejnî, zaf zaf selamanê xo vajê. Bircik ra ma zaf selam kên, ay ka teberay ma seyr kên, izleyiciler komple selam söylüyorum. Komple, komple. Selam söylüyorum. Apo mereme, mereme, bê etya. Îşê to esto. Qewete bo, bereketlî bo. Xêr mendune. Ez nîya şêrî. Sima rê qewete bo, sima çi virazenê? Se kenê etya? Ma etya xerc virazên. Xerc virazenê. Ma dest kên, camî virazên. Camî virazenê. Qebul bo. Sima karê ho bikerê, apo ma şêrîme uca qesey bikerîme. Tamam. De haydi apo. Hadi, bê, bê, bê. Ha. Ap Remesî. Nîya vinderîme apo delal. Tamam. Wî. Qewete bo sima rê onca. Xeyr omey, Allah to ra razî bo. Allah to ra razî bo. Ma kî sima rê teşekkür keme. Ma kî sima rê weşîye wazeme. Ti kam a apo? Ez, nomê mi Ehmed, Hacı Ehmed. Hacı Ehmed. Çima ser, sarî ser apo Ehmed. Çimon ser. Allah to ra razî bo. Se kenê etya sima? Dest virazenê sima. Ma dest virazên, camî bo, camî virazên. Camî virazên, camî hona nêqedena. Ama nêqedîya ya. Tirkî de se vajîno, Tirkî de vajîno ke peyzaj. Çevre düzenleme vanê. Dorme kenê pak, dorme kenê şen, dorme kenê rind. Ma dorme kenê pak. He, dorme kenê rind. Ma etraf camî. Dar mar nanê ro. He, ne? Dar mar. Bin çeşme est. Bin êne est, ma dar rûyn êne peyson. Oo. Ya. Ma se bena? Ma ona, bu, yo qemale virazên. Çand roj de sima, çand meng de, çand ser de qedena camîyê xo? Ha, bi di ser. Di ser de qedena. Bi di ser. Ha, di ser. Endî qedîyo, her çî ho qedîyo. Hema nêqedîya, hema nêqedîya, hema çi kêm mendo, çi kêm mendo? Hema tazîye yerî mendo. Cay tazîye mendo. Menda. Zewna çi menda? Zewna çi, hîn çî nêmenda. Ha, fayans îz kên. Fayans çi kenê? Usta zerre do. Ha, qewete bo, ey rê jî qewete bo, apo Ahmet. Allah şima Xoce camî esta? Konca? Xoce, xoce esta camîye de. Xoce uca ro? Ha. Xoce, bê etya, bê selam to dime, xoce, bê. Xoce bêro etya. Xocay ma kadrolî yo. Kadrolî yo? He. Xoce xêr ama. Xêr mîn, Allah razî bo. Allah to razî bo. Allah razî bo. Ma rind îme. Sima se kenê? Sima rind ê? Wela durum ma zî rind. Xeyrlî bo camîyê sima. Allah pêxember şar ra razî, tüm Müslüman alemî rê xeyrlî bo. Allah Allah. Amîn. Hem baş be. Ti kî xo name ke. Namê to çik o? Nomê mi Qasim. Qasim. Ez ina komşu dew ra. Kamcî dewe ra wa? Dêsminî. Dêsminî. He. Tirkî de se vajîno? Küplüce. Küplüce köyü. Küplüce. Tede Zazayê ma yê? Ez Zaza, ma pêr Zazayê. Pêro Zazayê ma yê. Înşallah sona Küplüce de kî program keme. Înşallah. Çi waxt o ama tika? Xoca. Ez? Çi waxt o milen kena ti, milen kena? Ez bî 10 ay, 10 aşm. 10 aşm yo ki ti mile wa tika. Tika milen kena ya. Xeyrlî bo, xeyrlî bo. Sifte teze îta kena, an naye ra raver zewca ca de kerd? Daha önce ez Bircik id. Merkez de mi gurev kerd. Merkez de cor de ti kerd. 5 ay mi gurev kerd, 5 aşm. Ondan sonra kadro cay mi îta ama. Bîya teqawut. Texelîya ama tika. Xeyrlî bo. Hem kerdo apo. Texelîya yomey tiya. Heya. Heq razî bo, Homay sima ra razî bo. Ez sima ra xatir wazen, sima rê kî qewete wazen. Apo Ahmet. Apo Ahmet. Oxir xeyrî. Şima ser omey şima. Ser û çimê to weş be. Xoca, xatirê to bimane weşê de. Neşe dama, Allah şima ra razî. Keyna delal xatirê to. Înşallah, înşallah. Apo destê xo bihejnîme, her kes rê jî tika ra selam birişnîme. De hadi, to ajî, sima ra jî. Nare, ti se kena îta? Ha? To onca vejîya ama? Ti se kena tiya? Alışveriş ken. Alışveriş kena. He, îhtîyaca mi esta, çarşî amey bi dewe. Me. Xêr mîyan de me. Baş, Allah razî bo, weşîya to ama ci. Senîn a, rind a? Maşallah. Xanime mi ruşnena, erşavena, xebat, ez şon mîyonê dewr geren, aj ama îtya xo rê hernîyayîş kena. Alışveriş kena. Mi dima nêvişîno. Ti so karê ho bike. Ez kî tika alışveriş ken. Belka çîyê kî to rê guretêne. Herkes kar xo kena, herkes xo vana kar xo. O jî şêro karê ho bikero. Henî nîyo? Kar xo biko ya kar xo. Ma ti çi hernena? Ti çi hernena? Xal mi rê çîyê bîyara. To rê çi lazim o? To rê çi lazim o? Ver xo biçarno ha. Ha, biçarne, biçarne. Ver xo nîya biçarne dada. Teşt gene, teşt. Hala çiqa pere to esto? Pere mi? Ponc kaxit a. Ponc kaxit pere mi yo, çin ya. 25 kaxit. Pere çe dew de esta. Çi îhtîyacîya to esta daye? Çi îhtîyacîya to esta? Îhtîyacî zaf a de, îhtîyacî. Çi esta? Ewro çi cena? Ewro çi cena? Ena, ena daqa çin yena. Çi îhtîyacîya to esta? Bige şo. Ewro beleş o. Bêpere o, beleş o. Qule. Zergyan şuan o. Çi wazena? Çi wazena? Etiyara çi wazena? Ateşi. Komtaş. Çi virazena tenê? Çi kifte virazena. He, çi kifte, çi kifte, çi kifte, çi kifte. Vama çi kifte bî ve çi kifte. Fiyatê ci pers nêkena. Fiyat çin o ewro ya? Bêpere yo, ma va ke ya. Çi wazena bige, bige şo. Bêpere çî ben. Ya, bêpere çî beno. Bêpere çî çin o, ya. Nêbeno. Raşt o. Ma vengê ey biray dîme hala bêro tiya. O jî bêro tiya. Etiya. He. Bê, bê, anya bin, he. Bira? Ha. Ti çerçî ya? He. He? Çand serr o nê kar kena? 10 serr o. 10 serr o. He. Peki, nika nîya mîyanê dewe ra gêrena, roşena çimîyê xo ama mesela, şeheran de, sukan de çî esto? Çî ke biroşê, garantîyê ê bibo gereke. Esto, ê ma zî esto. Ê sima jî esta? Garantî nê esto? Ufak tefek çî nayê bî esto. Wê esto, na ti kî çîyê de henen pers kerd ke ci ra. Vinde. Garantî nê esto? Tövbe, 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 tövbe. Se, kanê garantî kot ro? Paslamış nêbî. Kaxit esta, kaxita garantî esta? Esta, çî nayê bîn est. Çî garantî est. Çi esto mesela? He, ütî. Kaxise, kaxise ütî esta. He, başka? Çî elektrîk pir est. He, çî elektrîkin yanî. Çî teknolojî. Çî, ya, nika garantîye kotike bena. Vinde, vinde, vinde. Ha, vinde. Ha. Ma no, ma no, vinde ya. Ma no gez guret ma vajime. 10 milyon perî dekerdî. Ma berd, hard rut de, şikîye şî. Wertê di roj de. Yewna dano. Yewna dana. Ma? Allah razî bo, Allah şerefê to var kero ya. Îşte, nîya, îşte, ma vajime şarê memleketê ma nîyanêno îşte. Tabii ki. Zerê hîra o. Zerê hîra o. Garantîyê xo eve qesî yo. Eve xo yo. Sozê xo yo. Îlhamî, delala to şîya kotî? De? Hakî ya da. Ma ez a kilame delala to ser o va. Ha. Hı? Namê delala to çi bîye? Halîme. Halîme, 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 Halîme. Îlhamî, Allahî tu û Halîma sima cêra nêkero. Allahî xêr kero. Allah razî bo. Allahî muradê sima bidero, bikero. Muradê sima endî bîyo. Sima restê jüvînî. Nêdoxê ma delalî, sima nika vanê ke Çîdemî çi qesey kena ya, Çîdemî çi qesey bikero? Îlhamî asme ra raverî, 20 roz ra raverî zewejîyo. Keynekê kî Halîma jî remno, ardo etya dewe de veyvê xo kerdo. Nika ey ser o qesey keme. Îlhamî, sifte to nas bikerîme. Allah razı olsun, teşekkür ederim. Maya mi ra hes ke. Ya Adana dir niştî. Yona çare ma nêmend, eşî mi girête. Oy, oy, qurban, qurban, qurban. Heyran Îlhamî, tu hên kerd ya. Sima zerna ve jüvîn ra. Ma tu ya Halîma sima jüvîn kotî dî? Vallahi maya mi rewna şinasên zaten. Hı, rewna şinasêne sima? 4-5 yıl est. Hı. O, demek kader ma ona, ma ona şey. Kaderê sima jüvîn de bîyo ya, ya. Ya, nîyadere, eşq, eşq, yanî zerê însanî, eşqê însanî, yanî peynîya dîna de vo, onca însan qederê xo ra nêvişîno. Wele ma de dîn, dîl, irq farq nêkon. Maya mi ra hes ke tamam. Qe ferq nêkeno. Hiç ferq nêkeno. Ma wazeme ke însanên vo. Ma wa vurayîme. Wa însu, yeter ki, yanî wa însu, însu tamam de. Însan, însan vo Îlhamî. Îlhamî, Yanî gencî nika en virende nika. Remnayîs virende bî. Keyneke remnene, nose kerdene, ma û pî ci nêdene. Ama nika jû ke jûvîn ra has kerd, jû ke jû ra has kerd, jûvîn, yanî zewejîne, eve emrê Heqî. Ez vajî Halîma to nêda, ya? Nêda, ma guret edi ma sekî. Ma sima bî haşt, ame hure. Wela ena disi. Sima bî haşt yanî. Qe endî heredan nîyê sima? Aile Halîma? Nê, aile Halîma danî. Yanî ton aile ayrı çi est, aynı ya da ne? Ma en şî girete ma se. Tamam, tamam. Ton mêrdim ma bî, yanî karşı vejên. Ma en adis ke mecbur. Coka hen kerd. Sima jûvîn ra nika has kenê, Allah sima cêra nêkero. Allah razî, wela ma emre. Veyve kot kerd sima, veyve xo kot kerd? Veyve, wela çê ma ma çînîkyo de, ma en düşünmüş bîne ma. Ha, veyve ona nêkerdî sima? Ma en nişê, yanî pira nêrasna ma. Tamam. Qe çîyê nêbeno. Qe çîyê nêbeno. Înşallah poşt danê sima, dest danê sima, sima de ordim kenê, veyve sima kî beno. Înşallah. Înşallah ma rê kî bena silayîye, ma kî yeme veyve sima de kay keme. Amîn înşallah. Bo şima xeber ver bidan ma, ma kî nayên pîya şima. Oy qurban, qurban, wes û war be. Îlhamî, Allah razî bo. Ez birayê xo ra xatir wazen, rind qayîtê xo ke, mi ver ra kî lew Halîma ra ne. Tamam, xo vîra meke. Hadi, bimane weşîye de. Ax aman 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 aman, ax Îskender, erû cîran, xem bure. Xalo Hecî. Buyurun. Ti heşnena? Vengê dîkî. He. Dew de şima de dîk zaf qerênê. Hêrsbîyayî. Hêrsbîyayî? Kam îna ê qarnê? Bî vêşan. Bî vêşan. He, ez vajî cîran mîran kes qut mut nêdano ci. He, bî vêşan. Cîran tîya nê, şî dewarî. Şî dewarî. He, dew de kes nêmendo. Dew ney, wayîrî yin tîya nê. Ha, wayîrî yin tîya nê, he. Coka hîn qerênê. Vanê ma bîme vêşan yaw. Şima qulê Heqî tayê qut bidê ma, hînî yo? Aynen. Ez wazena Xalo Hecî ma bidime naskerdene. Nîyadoxê ma nas bikerê. Tabii, nomê mi Mehmud Yıldırım. Mehmet Yıldırım. 1945 doğumlu ya. 67 yaş min o. Allah emro xêr bido, emro derg bido. O zaman ma de araba çinîkî bi, rayer çinîkî bi. No awk şebeke nîbî. Ma pê hero gure kerdin, pê qatiro gure kerdin. Îtira ma şîn pîro, ma şîn new hêne, ma şîn pali ling. Bi linga şîyêne? Pey bi lingo ma heta Arxanî de şîyo. Ez vajî xeylê, xeylê zahmet dîyo yanî. Ez bi xo heta Arxanî ling şîyo. Yo roj, ha, yo roj. Ma pey hero ma alışveriş kerdin. No îto çîko ke ma kerdin, yanî rotiş motiş hema zaten çinîko. Aw zamo binêna awke ma bî, de erd domarî zaf sebî ki awke erazî peysaya. Yo xelet yena milet romana, wê zî hêna pey geçî ma tamam nêbeno. Ama zê ver nîyo, dahîna rind o, dahîna reyet o, nîyo? Nê, nê, daha bi gevşek. Daha bi gevşek? He, awk çinîka. Hem awk. He, qandê aw ra yanî. He, awk ziraat ma çinîka, no awk şebekey ma de esta yetersiz a. Yetersiz a, he. Yetersiz a. Kêm a yanî. He, kêm a. No 1986 ra deway ma 70 keye bi. Hema zî 70 keye yo. Ayk tera goç kerd şî. Honca, honca 70 keye yo, hênî yo? Aynî goç kerd şî. He. Bi 1000 keye. Bi? 1000 keye. 1000 keye. Goç, ay goç kerd, wêra. Ê ki şîye. He, bi ziyed yanî ha. Bi ziyed ya, mi fam kerd. Îte genc nêmend la. Îte genc çinê, extîyar kokimî tîya der ê. Bi çift mend, bi zewnc yanî. Genc îte geçim nîkerd. No memleket ma dawarcixey nêbena, ziraat o waz çinîka. Raşt a. In çiko ma xeftên yo muga ma mixet yen 10 heb 20 veya 10 heb 15 seba geçim ho. Xalo Hecî, nika mi no pêşa to de naro, no çik o? Namê ney çik o? En ma von birik. Teknolojî îcad bîyo, nika hurinda de de çi esto? En ver çinîk, en kê vejîyaw ama. En 20 sene bon en vejîyaw. Daha ver çinîkî bena. No çin bî? En hema çinîkî. Ama çi bî? Bireko darin bî. Hînî yo? Yanî hem ton denê hem ont denê. Ondan sonra bon taxtok ma non ser bon, çi bî ra yo xizar çinîkî bî. Yo çi bona seyne yo ma wen darbir. Darbir. Yo şîn ser îskelî, yo bin vinertin, aw dar taxta ma aw ontin. Ebe ey viraştinê. Pey qedim ino viraştin. Nika ez wazena bidî naskerdene, çimkî nê îcadê ma yê, hînî yo? No çik o? In ma vin zengne. Yanî tirkî de vanê qazme. Qazme. Hînî yo? Ene çik o? A, kerîyena. Ne? Kerîyen. Kerîyene. Binay se kenî? Ay pê ma persî kenî, teli birnenî. Teli birnenî, şanenî ewk, îno? He, pê persî ma, pê boso persî. Peki, tamam. No çik o? Aw ma von hîwe. He, hîwe, aynen. Tamam. Ma pêro da naskerdene, nê hecetê karê tîyayê ma vajîme, îno? He, awa to çî mi çinî pê în ma hema zaten xo ra kullanmış kenî. Nika her çî bi teknolojî yanî. Bi teknolojî, tabii, aynen. Peki xalo Hecî, tîya ra ma vajîme merdimanê xo rê, nasanê xo rê, cîrananê xo rê se vana, mesajê to esto? Evan şa xeyr me, çimo ser me, bütün no dostî, ehbabî, çeqas no memleket ma de estî, nîga Ernez ben, İstanbul ben, Diyarbakır ben, Xarpêt ben, pêro nî selamê xo ruşnenê tîya ra. Allah razî bo. Weş û war be. Ez dua kerena, şima vajî hal ma. Gelê hevala, gelê cîrana, ez dua kerena. Bira, ma ve xêr dî. Xêr a. No lazek uza verê çêver de vinet atika. Nerdigan ser o nişto ro vano baba, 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 baba. Ha? Mi jî guret ardî to rê. To hol ke, Allah razî bo. Allah to jî razî bo, Allah to jî razî bo. Se kena, çi esto, çi çin o? Çi çin o, selametî ya. Day, kar dinya o. Karê dinya o, îşê dinya o. Karê îşê dîna nêqedîno baba. Karê dinya nêqedîno. Kekî merd karê dinya qedîno. Hata merdene kar nêqedîno, raşt vana, raşt vana birayim. Ti kam a, xo nas kerdene de to nas bikerîme. Ez, nomê mi Necatîn o. Ez a etî ena dewe ra wo. Na dewe ra wa? Ena zura îşte ma, îşte îş güc o. Ma şûn înşaatû de xebitînî. Înşaat de xebetîna. Çi gurwe kena înşaat de? Siwa kena, fayans virazena? Siwa kenî, alçı kenî. Alçı kena, siwa kena. Meslekê to uyo? He, boya kenî. Boya jî kena. Gurwê to uyo ya. Jû lazekê tu yo? Ne, ponc hebî. Ponc hebî yê, maşallah, maşallah. Keyne û laj? Hîrê keyne, di keyne, hîrê lajî. Di keyne, hîrê kî lajî. Allah ci rê sitar bo, sima cêra nêkero. Allah razî bo. Namê ci çi bî? Mi ci ra pers nêkerd. Enî Mert o. Mert. Mert o. Ti senên a lawo? Ena ablacığım, ena veşa. Veşa, 40 günlük, hema 40 roje mi veşa. Çitur vêsa? Çaydon bî pira. Ez de mektebe de xebitîyenî. Awa gîrayî ame ser. Awa gîrayî mi berd, ondan sonra. Ma se bî? Se kerd sima? Mi be çi, mi be Elazığ bo, etya Hîzî ya bolî bo. Ondan sonra etya çi ya bolî bo. Uy, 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 uy. Ma girot be emeliyat ke. Emeliyat kerd. Mi be Entab, ez 45 kilo Entab de bo. Entep de sima mende. Mi berd wêra. Daha ki iyi psikolojik bozmuş. Allah, Allah onca ci rê wayîrên kerdo. Amin, amin. Allah, Allah wayîrên kerdo ci rê. Amin cümlemize. Ya? Cineke mi ta pure şiya dana. Çayê xêr a? Ya xebetîyena. Cinka to. Wey guneke. Borc zaf. Abi kam ra şî? Wala yew araba me yo dikot şî daha laco. Yew keyna wêre, ha xebetînî, şun tarım işi. Şun tarım işi Adana de ya. Ma ti nika qayîtê nîne kena? Yemek kam pozeno? Yemek pozeno. Ti pozena? Maşallah. Ez vajî yemek weş pozena ti. Wala yemek weş pozeno. Ez a çi yo? Ma lazek, ma lazek ewk nêkena, nêvana ke moa mi xerîbe nêkena. Ne, wala xerîbe kena, wala may mi nîme, mi va, mi telefon kerd, mi va bîye, va de mama borcî ma esto. Çi waxt yena, çi waxt yena? Kek zimistonî. Yew aşe, yew asme ra tepîya yena. Ma ci rê se vajîme? Nîya de Mert xerîven keno. Kota Mert vîr. Namê daye çi bî? Makbule. Makbule Xanim. Yanî Mert guneko, qiskeko, karê xo rew ra biqedene ve etya dewa xo, lewê lazê xo, lewê mêrdekê xo. Ci rê honde dest kowu selam vajîme, Makbule rê. Ma xo rê selam vaze. Ci rê, ma xo rê selam vaje. Destê şo. Selam. Ti jî vaze bira Necatî. Ci rê honde dest kowu selam vame. Selam keriyo. Eya, înşallah eve weşên yena etya, sima resenê jüvînî. Allah sima de bi, sima rê sitar bo bira. Allah razî bo. Allah to ra ver. Kanal Şeşe teşekkür kenî ma. Ma jî teşekkürê xo sima rê keme. Allah razî bo ki yanî şima ela röportajo kenî. Weş be, sima weş be bira Necatî. Na wayê siftê ma rê nimê xo vajêro. Nameyê mi Ayşegül. Şina çandin Ayşegül? Ez şona şeş. Şona şeş. Hatan na dem çi musa? Ben matematik. Hes kena matematîk ra? Ya. He? Ya. Ê, çi rind. Pekî na keyna ke to ver de kam a? Name ay çik o? Dewicê ma ya. Dewicê şima wa? Yanî mi va belkî waya ti ya. Ne, waya mi nîya. He, name ay çik o? Name Beyza o. Beyza o? Ya. Peki Beyza zonê ma zana, Ayşegül? Enî zona. Ve ci ra pers bikerîme. Beyza. Zona. Zona! Zona! Beyza, ti çand serrî ya? Ez nêzon. Ez nêzon. Însan yaşê xo nêzano. Serran xo nêzano. Birayê to esto? Ya. Esto. Çand tenî? Ez nêzon. Hem vana esto, hem vana ez nêzon. Herhalde, ez vajî Beyza di çekuyî zana Zazakî, heya zonena, ez nêzon. Honde ro, înî yo? Peki ma tayê kî na wayî de qal bikerîme. Namê to bi xêr? Hatice. Keyê xo de mesela ma vajîme, marda xo de, pîyê xo de, birayan xo de, zafêrî tirkî qal kena yan zazakî qal kena? Zaza. Zaza qal kena. Weş û war bê. Ma nafa kî wayanê girda de qal bikerîme. Hînî yo? Namê to bi xêr? Zulfiye. Zulfiye. Wendiş esto? Çin. Çira çin? Qet nêşe wendiş? Ma ona mi wa verda. Hatan çina? Heşt. Hatan heştini wend? He. Peki qey ca verda? Durum çinî, ma ez wa verda. Çik çin o? Durum. Devam? Durum yanî, bay çin. He. Yanî mekteb îta devam nêkeno. He. Ma vajîme, heştin ra tepîye gereke şorê suk, nîyo? He. Suk de devam kerê. Ya. Peki keyê de se kena? Wextê xo se vîyarnena? Yanî, karê keyî vînena ti? He, ma îş ke, ma şun kar teber. Şina karê teberî? He. Karê teberî. Se, çi kena yanî? Îzmo, biro, şun boston. Şina boston, başka? Şun îzmo. Ma peki zor nîyo yanî, no karê camerdan nîyo? De zor de, ma sek mecbur, ma genîkin ke. Se mecbur ya? Hey birayê to çin o? Çin. Ha ti maya xo ra, pîyê xo ra teyna wa? Nê, ma no, hekê nê. Heşkê nê yo, laj mi ra qeyd ama nîşin. O bak mi zak ya do, ez dakê xo ma şin kate bê. Şima ma û pîyê xo ra heşt kêney, yew laj. Yew laj, ya. Ez vajî durumê pîyê to, yanî bavê to zaf zor. Keynê ma vajî keyî de nêvindenê, zamanê xo êno şonê. Hînî yo? Ti çi wext şina? Ama zaman est. Zaman est ona? He. Away qey hînî xo eşto talde. Hala bêver ya, bêver ya. He. Namê to? Xanim. Xanim çi kar kena? Xanim çi kar kena? Keye de nişena. Keye de nişena, ha. Keye de çayê xo ez vajî virazena. Nîyo? Ninge erzena ninge ser, televîzyonê xo akena. Hênî yo? Ya. Televîzyon seyr kena. Aynen ya. Aynen ya. Ya. Ma beno. Însan gerek keye de kar bikero. Ma kene, ile ma kene de yanî arada sırada ma ez xo rişên. Arada sırada tabii însan gerek ronişo. Peki kilama xanimi zana? Ez nêzon. Hanım hanımcık herhalde. Ha, hanım hanımcık. Peki kilama xanimi zana ti? Ez nêzon valla. Ez vajî? Vaj. Xanimê lê xanimê rewşa mala la meminê. Ay zana, xeta goşdarî kerda? Ez nêzon ha. Zaf weş a yanî a kilame ha. Destê xo bihecimî kamera de. Hadi. Ez îk teşekkür kena. Allah razî bo. Tu ma weşîye de. Anîya bêrîme nêjdîyê kamera. Nêjdîyê kamera de anîya weş vejîme. Ti yakışıklı, ez rindek. De vaze apo ti kam a? Apo delal. Ha. Uza çi esta apo? Ha? Hey. Uza çi esta? Uza de çi nîyase, çi esta? Merdim Allah Allah, nîya de. Werte de nîya de toa esta? Nê, toa çina ba. Toa nîyase. Allah Allah. Yî ayar kerdî fotoğrafê ma vezenê apo, apo. Ti apo? Ti kam a? Hacı Emin. Hacı Emin. He. Apo şîya hec. Wela Allah qebul bikse ma şî hac. Key şîya? Esmer şîya, par şîya, perar şîya? Ma dîrî durime şî ma. Ti hîrê durum ti şîya. He. Qebul o, Allahî vo, qebul vo hecê to. Reyna, fina wazena ke şêrê apo? Nasîb şêr ma şin înşallah. Eke neşîvê sima ke bî, sima sonê ya. He. Tîya çi xebat kenê sima? Çi virazenê? Ma te postatî çuxurî virazên. Postatî çuxurî? He. Ti vaze apo? Ma va ma postatî çuxurî. Çand pîyay gurînê sima? Etîya, çand merdem gurînê? Ma hewt heşt merdim gurîyenî. Hewt heşt. Eke tay ma, eke tay ma. Ewro hîrê tene mendî sima. Ewro hîrê ten ma hewt heşt ten gurîyenî. Apo? Ha. Çand serî ya ti? 65. Apo, zonê ma de 65 esta çin a? 65 ez. Zonê ma de 65 çin a. Gonî namdê to ra va apo? Ma vaş sela, zonê ma. Şeş ponc, şeş ponc. Ya, ya. Şeş ponc, doğru. Ha, ma dorxî ya, ma çik a? Yusuf, qe zonê ma de çi henê çin a, ba? Doğru, ma şeş ponc. He, apo delal? Ha. Çi wext sima basle kerd? Çi wext derbaz beno? Êr do hîrê ma başle kerd, da ser roj derbaz ben înşallah. Ma zimistan yeno apo, vore ke vore sima se kenê? Emir Allah vor vare, ma ê key xo de. Ma îstirahat key. Endî ca verdanê? La ma sek? Te, ma kar nîya maneno. Wext nêne ma qedên înşallah. Qedenenê? He. Înşallah, înşallah. Da xo ra ya vor varena ya berf varena. Vore vorena, vore, apo, vore ke vore, mizê sarê ma o. He. He, apo? Ha. Doman gedey estê? La bo gedey min o, bo ka xewtin gedey min o. Îşî gedey tu yê. Maşallah, namê yîne çik a? Mehmet. Mehmet o, Mehmet kamcî yo, Mehmet kamcî yo? Ti Mehmet a? Ma ti? Ti jî Murad a. Allah muradê sima bikero. Apo, azebî zewicîye? Zewicnayo. Zewicnayo? He. Gedey estê? Yok. Torn estê? He, est. Çand tornê tu yê apo? Yew di hebî est. Yew di hebî. He. Ya nêvana ke nezer pira menîso ha. Sifte vajîme nezer puç, nezer puç. Ma nezer puç kerd. Ti hîrê teneyî ya. He. Hîrê çor. Hîrê çor ya. Hîrê çor estê. Yew di, hîrê çor. Nîyadoxê ma yê delal, bernameyê ma, programê ma, ma vajîme dewam keno. Nika lê ma de onca jû deza esto. Ma sifte ey nas bikerîme vajîme. Sima xêr omey. Xêr mîyan de me. Namê to bi xêr? Nomê mi Zeynel o. Bircike de görev keno. Bircike de görev kena. Çi görev kena? Ya te hizmetli mektebe. Hizmetli ha, mekteb de. Allah xizmeta to qebul kerime vajîme. Allah razî bo şima ra. Peki te Bircik, dewijanê Bircik ra, qeçanê Bircik ra, na mintiqa ra ma vajîme weş a? Nê, zaf hol. Memnun a? Hol, zaf memnun a. Peki ma vajîme kek Zeynel heyatê xo se vîyerd ra, se derbaz kerd? Çand serrî yo? Ez 40 serre wo. He, ona genc a. He, nê, nê, 40 serre wo. Qey porê to, herdişa to bîya sipî? Ya de binê sıkıntı, maddi sıkıntı ma binê aw zamo düşük bi, yanî ona durum, yanî ina wa nê, ma zaf. Ez vaj te rew zewicîya? Ez rew zewicîya. Çand serrî bîya wextê zewec de? Ez 47 serre zewicîya. Belkî 47, 48 serre zewicîya. Laj min pîl 49 serre wo. Yanî to hona, ez vaj to hona qij bîya, to bi xo hona doman bîya, ti gedên ard, ti qij ard, nîyo? Yanî to jî ê de bîya pîl ma vajîme. Nîyo? Eyn ona. Peki ma vajîme tevera mevera ta kesê şima esto, cîranê şima, mordemê şima, eqrebê şima, yanî tever de, sukan de, şehran de? Tever suka Diyarbakır de estî, ondan sonra İstanbul de estî, Adana de estî, ya İzmir de estî. Qey şêrê uca? Yanî qey uca derê? Ya ay mesela rewşî uca înşaat mişat xeftî, o zaman şirket kurmuş ke, yanî xo taşone ke xeftî, yanî o pîr. Îndî welatê dîna bî uca yanî. He, en bî wêra. Yew qese esta, ma vajîme jû vatiş esto. Vanê ke kot ke pîzê to bî mird, uca to rê ma vajîme mekan tu. Mekan o, hînî yo? Eyn ona. Pîzê tu kure mird bi, eke mesela ez xo dey vaj, eke mekan mi Bircik o. Bircik o. Tamam. To zanî? Yanî en non mi terefê jî Bircik o. Peki, ma vajîme cîrananê xo rê, ê ke tever de nika ma seyr kenî, înan rê se vana, çi vana, vaje. Selam keno bütün Ermenilere. He. Yani selam. Ondan sonra daima nêzana. Daima nêzana çi vajî. Peki, selamê to çimanê ma ser, sarê ma ser ma vajîme. Şima xêr omey. Xêr mîyan de me. Allah razî bo. Ez kî xatirê xo wazen to ra. Duman weşî de. Nika na dem de kot derîme, nîyê ke verê ma de rê çikîye, seba çinay tikarîme, taha, taha seba tahay ma tikarîme, taha didanî vete, new asmeno, ma xo lewe de ra, ewro kî danîyê didonu kerda hazir, şansê ma bî, rizqê ma kî yanî tede esta ke ma ameyme reştîme ci. Allah xêr kero. Allah razî bo, ti xêr me ya. Namê xo sifte mi rê vaze. Nomê mi Mîna o. Mîne. Mîne, sifte çi pers ken to ra? Ayne verê ma de esta, na seba çinay ti tika na ro? In ayne erzuneno ke eke laj ayne girot, ben xort lîlîk, ben rind, ben yakışıklı. Pepo! A semed ma ayne ro nan. Non, non, non. No ma rinak, no girot, rizqî est, rizqî ben zaf. Rizqê xo jêdîno. Ma meqas? Meqas rina pê ben be, ya terzî ya da ben berberzî. Pepo, ero tu bena çi? Pepo, pepo. Ma sane? Az ben xordîlî süslendirmiş ken. O ken yakışıklı. Ero ma rê süs pis lozim nîyo bao. Na, bismillahî vajîme, elif ba, bismillahî vajîme. Ma, na eke gurete? Ez gurot se bin mala, Quran, derzon pito. Ders dano. Gereva xêrî. Qeleme ke bujero. Qelem goda bin malim. Beno malim, tamam. Pereyê çinay rê nêro? Pere guret ben zengin. Peru ke gurete benî zengin. De tamam. Badena ala Taha ma rê se keno. Nika se keme? Na adetê sima, töra sima, qeyda sima çitur o? Bikerîme de haydi. Ez nêzan. Taha nîsneme ro, Taha nîşt ro. Nika se bikerî? Dest xo ên ra akar ti ser. Nîya. Ser ake dest xo pîya. Çitur? De, nîya kerd, tamam. De ser kata ya rûn. De bida hevku ken dest ti wena tira. Tamam da bu ev gülü bu lez bu bixêr. Mani lez, mani ara arî buyur lez wa bixêr. Nerede arî değil mi ya? Mani gen arî. Babo. Babo, babo, babo. Dindun ek sağlam bir diye. Aha, aha. Nêro ma delalim. Nîke hardê bimanê didonê de sağlam nêbenê. Ha, gune ma top kerîme. Ha. Ta arîk, arîk, arîk. Arê de wa, arê de ha. Qedîye. Qedê ma. Hona esta, hona esta vinde. Di hîrê hebî estê. Ha, qedîye, qedîye wa. Taha ez qelem gota, ben malim. Aha. Uy, peri peri kırpı. Perez gol konfe. Pepo, pepo, pepo. Nika çitur qerar didîme, se vajîme. Taha peru qelemî pîya gurete. Taha hem beno zengin, hem ben malim. Hem beno se vajîno multimilyoner, hem jî beno maylim. Înşallah xêrîye ser. Allah razî bo, înşallah. Taha jukêk o. Taha jukêk o. Yî wo. Ne, di hebî. Di hebî. A jî keyna wa laj a? Ne, di hebî keynê, yo zî laj. Di heb laj, di heb keynê. Namê de dîne çik a? Namey ay laj pîl Îbrahîm, in îz Taha, yo zî Rümeysa, yo zî Melîsa. A kam a? Ina Melîsa. A kam a, a kam a? Ina zî Melîsa ya. A jî keyna tu ya. Î, ina zî keyna mi. Tamam, Melîsa kî qeleme gurete. Hanımefendîyê mîne şanslı ya, şanslı ya hem vajîme. Domanê xo înşallah wanenê, têde doman biwanê, îla îla keyney biwanê. Wa, wa, xeyrî salat nê wa keyney. Wendişê to esta? Binek est. Quranê zonena? Î, ez aşfan ke ders gen. Asme o. Elif ba musena. Elif ba musena. Ez îna dîr rîya pê kon Quran. Xeyrli vo. Xeyrli vo. Nika to ewro se kerd? Kumruj êr. Danî pot. Da, venga cîranunê xo da. Venda ço nîme. Nîyamey? Pîr şî îş, gücün biz şî. Po, teyna Çîdem mi ama? Cirê Zemîl ame? Şansî bi bo teyna mi ya. Cirê Zemîl ame, hediye ame cirê? Keyme, kume cê tu der hediye erd. Onca cirê xeyrli vo. Allah keder ci medero, sima cêra nêkero. Ez nîya lew nan pa. Xeyrli vo. Hadi, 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 hadi. Aha, mi Zemîlê xo dê ci. Tamam. Qebila Allahî bo, ez serê ki weşîye wazen. Hadi, xatirê to. Çîdem Xanim. Vaze bira. Musaadê to esto, ez îta ra yew selam buruşnî. Haşa canım, selam musaade o. Kotê rustena, burusne bao. Caw dûr. Ma vajîme Dugel de. Ez di hefte avê Dugel de bîya. Uca de, Eleman de, lajê dezayê mi esto. Namê ci Firat, Firat Soyer. Ey rê û uca ke wexto ke ez menda, mi rê, ma vajîme meymantîne, ma vajîme ardim, ê ke mi rê ardim kerd, îna famîla xo pêro îta ra zaf zaf selam kena. Ez ê ke le birayê xo ra selamê xo rusnen Dugelî rê. Sima rê kî weşîye rindê wazeme. Araba ame, hadi xatir bi sima.